Ekkan sebai durinei jare hoille dame da oyong. Hintu tobu ecche ei conference-ot ecche zonal YCA conference je first day, ibe olode evening session. Ei zonal YCA conference-o je jai jugol gocche, chairman, aro ibet je zonal YCA conference-ot ecche mille Amar ei Pugurduliyar local MDC dangu Sanjeev, sorry, Sanjeev, Supon EM, aro je ei adamor ekkalim ecche 10 jon seba guriye je dangu Udoy Tongchongni ex MDC, aro ei ibet nana branch-ottun ecche, ecche branch YCA president aro tarar sodosso, aro nana village council-ottun ecche ei sommilonor ecche miloni holat mille ecche village council-or VCP aro tar sodosse, aro ecche bibinno adamottun ecche ei gabucche joda dolor je sommilon je obatte jar ba or je mille nana jagattun ecche bekkunore umum hojpana aro patturu turu gojenei mui di egor hoda ibe toma mujunge arambo guribatte jem. Te iben je ami ei sommilon ba ecche zonal YCA conference je 32-o je branch-o ugure je ekko YCA, zonal YCA je president, ibe do je ei haman ayojon gotte mo mote 7 hoite 8 lakh tenga iyan ye horoj gora oye. Hitte oye? Ibet bekkani je legi don, amar olode dhormo, sikke, jat, dej, hengri bajei tulona. Te ibet goda subject-ko already goda age. Te ecche tara idukko tenga horoj gurinei ecche jador, dejor, ecche sikker unnotir edokke je horoj gotton tara. Hintu ami je already goda hobor pei, amar olode ei ami Changma jatto je hon subject-ko loi, hon hamandoi ami je unjol obong, sikke obong, ba ecche ami pobitro obong, ami je develop obong, amar jatto hengrinei ami je egei nibong, ibet goda lega age. Hintu sot do subject-ko goda ligi don. Hintu bab-bei ma-bon lok, ecche ibet jidukko millo ecche 32-o adamottun ecche branch YCA lok. Mui tomare iben hobatte jem, se to jone jone to judo judo tibuk hoyon. Mui olode ei subject-ko lonei loi je tumi ibet goda ligi do. Ei subject-ko loi je ami develop oi paribong, dej bajei paribong, unnoti oi paribong, ecche education hoite, ecche amar sikka hoite, goda dhormo hoite bekkani ibet ecche. Hintu Ecche tumi je 32-o je branch-ottun je ekko guri zone, ekko zone-o under-e je 32-o je branch ago, ba including olode ecche Lombughat zone-o bidire. Bana olode ami edokke tenga poije horoj gurinei, bana edokke sommilon gurinei guri, ami edok gurinei ami develop oi no paribong. Hitte hole, amattun nije nije ege ege amattun bujo puribo de, ami je Changma, amattun hengiri ami unnoti obong. Amar je iben je iben dekke environment, amar Changmagunor olode amattun hacche bodola puribo. Ekko ami olode podot ami gajo sara dele, sei gajo sarabo hamen no lagile ami olode habi ole sei. Amar Changmagunor siyanye ekkan hacche age. Te ikkunu ami sikke belai seleyo. Ami je ibet education lega oye, sette Buddho jokkon Buddhotto lab gorer, ba Buddho purinirban oyegoi, Buddho hoje te bile mui je nong sen goro Buddho no hoi. Buddho hengiride purinirban lab gocche, te hengiride lab gocche goi, te tar proman hi? Tare olode Tripitokko di jeye. Tripitokko porinei parai, mui hengiride hi guri jeyongoi, hudu mui den gurine hi gocchong, sei loge loge tumi golle made, ondho blindly tumi bicche no jeyo. Hintu tumi ibet ei subject-ko hengiride ami je develop obong, hengiri jatto unnoti obo, hengiri amar dhormogan ecche amar unnoti obo, ibet goda already ibet lekke age. Sette hon subject-ko loi ami je jatto hengiride unnoti obo, hon subject-ko loi ami develop obong, hon subject-ko loi ami de sikke obong, ibet goda lega age. Ei sette ibet ecche hugur dole ye ibet je sommilonot ecche, ecche mile morot guro buro, bap bhei ma bonun oi tumi di at jure toma idu hojoli guribatte jembe. Ami nije nije ami amar monani amattun bodola puribo, amar monani pobitro puribo, sette nijo monan judi pobitro ole mane bekkun sokka nijoyo pobitro lage. Hintu nije judi sur ole mane mone gora jai de uboyo sur nahi. Siyanye dhoronor gurinei amattun monani poriskar o puribo. Sette ei zone-or je 32-o branch-or je amar je president sabe ecche te organize gurinei somajjegun doi je ei sommilon te ecche pelelo, ecche te awareness campaign gore para ecche te gorer, hitte gorer, ecche 8 9 lakh tenga, 7 8 lakh tenga pelenei nijor jatto, nijor dejchan, nijor dhormogan ecche rokke guribatte. Amar Changma jatto hi anye gurinei ami ecche unjul obong. Tenga poije horoj gurinei ecche tara 32-o ecche tarar zone-ottun ecche tenga poije tara contribute gurinei guri bejara dagi. Ecche tarar pedore banda sungore gum na gurinei ecche ei organization tara je gollak. Edokke ecche border elakat edokke je current nei, ecche honokkan ecche facility sara ecche network nei. Siyen je jagadu ecche tara emba ecche tara ecche organize gorana hono helai hoda noi. Hitte nijor jador, nijor dejor, nijor sikke, nijor unnotir ham guribatte tarar iben je tara uddogi loyon, sette tarareyo mui ektal mo torobottun mui oses oses huji aro mui dhonnobad janang. Ei sette bap bhei ma bon lok, muiyo jokkene mor ecche adamot elung, muiyo do ei je organization-ot muiyo jokkene ecche hiju ekkena manujo amale hocchonge sittun duri do muiyo je guri ejongor edokke organization. Ecche school managing committee chairman hoite, ecche branch wise president hoite, ecche village council president hoite, village council ecche secretary hoite, village council ecche VCM hoite, mui guri ecchong. Te ikkunu ecche Bhogoban Buddhor ashirbade ecche 10 jonor sebbotai ikkunu je more hiju ecche tarar ashirbadtan doi ecche more high levelot ecche MDC memberot darene tara joyjukto guri don. Joyjukto guri dinedi ecche tarareyo mui je nang no hinne thei no parongor, tarar sebbota, tarar ashirbad juni mui no pedung. Hoito ei tomar ei sobabot sommilonor ei dokke hoda hobatte mui sujug no pelungun. Ecche tara uddessoyo mui ektal mui tarare kritoggota sigar gorong. Ecche se somoyot mui edokke gurinei mui je organize gocchong. Bap-bei ma-bon lok, amattun nije nije ekok jonor, amattun je ami honna, ami hi jat, amattun hi gora pore, amattun iben hamakkai ekok jonottun amar gom mindset-ani, gom pobitro mon, gom uddeccho amattun o puribo. Jotokkon pojjonto ami oi no pari, bap-bei ma-bon lok, ecche jidukko CADC ami ecche iye NGO ba YCA ecche je ecche mohila ami thei na keno, ami edok gurinei ecche berberi na keno, ami edok guri organize guri na keno, hintu jokkone ei platform-ottun jebongoi, se hodagan jodi ami jodi ibet pele jedi oi, amar organize gorana lappan hi? Ami edok gurinei ami ecche stage-ot udinei amar lecture dedagan amar lappan hi obo? Mui hijebe do mui lab no degong. Sette nijere nije amattun olode hengri de develop obong, hedok gurinei ami ecche sikkito obong, hedok gurinei je ami ecche dhormoganore ami egei nibong. Ami olode nije nije amattun babinei babi amattun je sini mani sola puribo de. Umulleyo hoi jeyong, guji guji hoi para, ecche current nei, network nei, sei jagat ecche edokke sommilon gorana, edokko tenga horoj gorana, edokko tenga horoj guri garai juni hamot juni no ejede oi bap-bei ma-bon lok. Asole dukkan do jare oi panit puribo de. Sette bej hoda no hom, karon mor olode ecche hamakkai lomboga ta pore goi, hille ole bunu banga ja pore. Sette ekka guri example dim, ek sondro bile je gore no lak tara hi gore. Uguredi juni tara gune juni lakh lakh lokko lokko tara juni juli thande oi, por di no paribo. Sondro sujjogan bana ecche sanan juni ek keda guri udile male je hono babode juno por odok gurinei je por obo. Hette dine rede ami berberi na keno, ami juni ama monani juni ami juni bodoli no pari de oi, ami juni mindset-ani juni ami juni iben bile uju hoda, iben bile thik hoda, oi bile e hamandoi golle bile ami bile sikke obong, develop obong, unnoti obong, ami juni mone no guri de oi, sette hoda honeyo lab nei, edokke organize gurineyo lab nei. Ibet goda already lega age. Ecche next generation-otte up to next generation song. Ikkunu je generation do soler, ei generation noi. Ikkunu bortoman solette generation noi. Jedokke gurinei tara ecche agenda-gun ibet legi jeyon doi. Sei agenda-gun bekkune mani solinei, bekkune ade ade dora docche gurinei, ami juni ikkunu bortoman generation-o juni ami juni pudei tuli pari de oi, ebode generation-o tara bari duk no hebak. Ete tara bujje, tara hamat dotte, tara shortcut obogoi. Hintu ikku bortoman solette generation-o juni ami juni je golle ab, se Sudhir Chandra je dulo dulo se tange tange juni oi de oi, ei je sen obogoi. Karon dulo dulo je tange tange se noni honde Changma hodai. Dulo dulo je tange tange se noni. Ei je to je dulo dulo se tange tange. Karon mui adamot thakke-yo jokkene mui bej sebai docche. Ei robo sere rejong no jong oi. Retto bile doli na jena jai, gola bange song ge geyonge, sedokke dokke oyong, hintu sedokke noi jode. Do be sebai dorinei ekka golabo baga baga oyonge ai. Eta robo juni ekka bej kom ole aja gorong je tomar nijo guno je songsodon guriba, maaf guriba. Belle edokkon hona ale gelungun. Karon edokke soba ekkolayo lang no pang. Aro sittun ama CM sabe je Delhi janar karone se council-o subi pele jeye. Ei sette edokke soba peyong hinette hujiye pettora heye jagonge. O tumi mone goccho bol mui abar tiyonge, so bande hoi jami. Hintu ikkunu pet no purer, ar idukko manuj denei. Pet poragan okkore jiyede. Aja gorong pet pora heye mui je ei hodagan hongor. Jibet idu ibet jidukko eccho ecche guro buro mile morot bap-bei ma-bon lok. ei agenda-gun jidukko ibet lekkon, amar ecche Zonal YCA conference-ot ibet hi lega age, tara ibet do je bekkani lega age, ecche sikke belai ho, ecche dhormo belai ho, ecche environment belai ho, ibet bekkani lega age. Agenda-gun goda, ei agenda-gun je pale palle mane ami hamakkai je develop obong, ba ecche pobitro obong, hintu ei agenda-gun judi ami judi mane sei sai judi ami judi sokkani jedi oi, atte bucchu obode. Sette bab-bei ma-bon lok, ibet hoto tumi je millogi nijo tenga horoj guri guri ecche gari loi eccho, hiye hiye eccho bike loi, hiye hone hengiri eccho, hoito ei elakar ekka ekku aje baje adamani ecche, adi adi eccho. Sette toma idu mui di at jure buk boron mui hojoli ragem. Sei dukkan jede panit no pore para. Ecche ei sommilonot mui badeyo, ecche mo agedi bokta je hoiyon noi. Hub gunor gunor hoda. Ecche amar Changma jatto hedokkone ami ecche dhormo, ecche sikke, ami ecche egei di paribong. Seno belai je hoi jeyon doi. Sini juni ami juni hamakkai monot banenei, monor sitto boloi juni ami juni mon dine juni ami juni ham guri pari de oi, obossoi ami success obong gurinei mor ei bicchesan age. Hintu bana ei pandelo bidire somi sabai ecche nach gan, ecche hodani suriye nai tumi juni gorot jode oi, bagi ei agenda gun jen lekke age, se agenda maddhome jedokkani ecche hoda hoi jar, ecche sikke belai, dhormo belai, ecche amar olode ecche jar jongol bile hengri ragana, nahi danga dena, nahi iye, okkore ekka ama ma obakke gaccho muje gocche dena, sini do goda bekkani hoi jeyon noi. Tumi judi mone gorode oi, ecche jaran ami hengri rokke guribong, amar olode hodokkani hacche olode amattun bodola puribo. Ami olode, amattun olode ekkena jar dele amattun sogo sottur. Ekkena ekko mora peja dele mane dogor ole ami ekko sola biji ole bajei di sebong. Sette amar bor bhei-unde hugigunore ekkena tumi seyo. Je jemba juma posat, tara olode ecche NGO yo hono pore, village council yo hono pore, tara olode juman jene tarar ahum baje dile mane se dagedi jaran puri no jai para gurinei tara sedok gurinei sedor sorotta goron. Te amattun mone hoide ecche gor pada para, olonjal para ami jum habi dinedi goda se elakabo goda danga dedo, bol piyo do ami sen sedi ai. Sen judi amattun judi mone hoide oi, ajar edokke soddo ami sommilon guri, edokke conference guri, ami je bala no obong. Sette amattun olode je bujo puribode, jehetu ecche ami jara duk ami agi, jara jum guri, o, ei bojor do iben hangor, ei bojor ei juman hene judi danga jaide oi, ejette bojor hudu hem, sen do goda aro son boji jebo. Ejette bojor mor je jum haburibo juni monanot juni amattun thede oi, ami jum golle mane sei jumo sero pollandi amar jene jaran daga no jai para gurinei amattun protection gora puribo. Te bojor bagede ecche forest-ottun ba ecche government-e ecche hagoj nigile dibo. Se hagojchan ja sunibonge dakkarani iye marpode dak di dibo. Mok tole te bajei dim udi. Sedok guri hoi ami. Hintu ami olode rule no mani. Hintu se time-ni judi ami judi jum no puri de oi, se time-o je jai je hono ekkan se juman ahum bai dida judi accident oi de oi, hamakkai case golle case oi disi. Karon government-o rule ami no mani. Ette jedokkon pojjonto ami, jedokkon pojjonto ami siyan gurinei ami se hamanit ami alert no oi, bab bei ma bon lok, ami olode hub, ami olode dugot puribong. Ikkunu ama akkan hi hacche boi. Ami hono ekkan ecche poja loja ami se degide olode panigan. Ah, mai nejok di modi pani pelei. Sedok guri hoi ami Changmagune. Hintu mine jatte toledi hudukko gatton, hudukko pani hadon, hajor bijorotte ami seni no babi. Ditte mamare gojei. Ami siyanye oi. Sette bab-bei ma-bon lok, hoda hole male gola bole gome no parongor hettede, sode didi oyong, lagile bad hedung undi. Haron ucche gorotte benne do, benne do hoi ekjon gurinei elakke manuj. Ecche do jare hoi okkore mone hotte okkore hijek karibar kapani ang aro. Ei amar Changma hacche pani hodokkani je amattun je goda ecche rokto roktoi, ecche amar are are heje heje mogoje mogoje je sommi, se jinissani amattun pela puribo. Hi sommi hole male? Amattun olode guro hoite buro song, o bile bei, ei gaccho no habibong, ei baccho no habibong. Ami juni sedokke ecche degi degi juni guri di oi, sokkene ami olode hiju improve obatte jadi, improve obatte somoy age. Ami judi hoi di oi, "Uh, o gaccho pottanot pocche de. Jeredi dangor ode hosto obo. Hagol loi ole gocche donge, hurol loi ole gocche donge, ekka bol piye obo." Sen judi mone guri di oi, amar olode dang dange jar biritto amattun olode edokke gajo saba ami sobore yo no debong. Ette amattun sini ek ekko jonor monanit amar olode sini ana puribo. Ikkunu je tara Lombughat Zone Zonal YCA je tara 32-cho ecche branch YCA tara je iben organize gocchon, tara je ecche Hugudulei adamot je jagat current nei, je jagat network nei, hedok gurinei hosto ecche buk gurinei tara ecche somajjore ecche seba guribatte, jattore ecche unnoti guribatte, edok gurinei bejara dagi ecche dugore duk no honei, ecche tara rodore rod no honei, pet puleye ecche pet no purer gurinei, ecche se anye gurinei, ecche tenga poije horoj gurinei, ecche jattore, ecche dejjadore, ecche somajjore, ecche tara je ecche ebakke generation-unore ecche tara sigebatte tarattun ecche dab age. Sette sei dappan bana tara hone hoi, tara gurine guri bejara dagi bore no ebak. Sette jidukko ecche branch-ottun ecchu, se jara ei no paron, sette ja adamot te jene jei tumi aja gorong ei hodani tumi je tara idu duje dibagoi gurinei mui ei bichechan toma idu ragang. Hitte hole male ikkunu gome ecche so ecche bap lok bei lok. Ikkunu agedi je ami bari diri noi, jokkene ami lega sikkei, sokkene olode sidi didi. Ecche tenga lagile bele tengatte, osuk bijok ole bele ecche baba dagede, mama dagede, ba bei bonunore ami olode sidi didi. Te ikkunu olode phone-o jug pocchegi. Mobile-o jug pocchegi ikkunu, digital oi jeyegoi ikkunu. Te se digital jokkon oi jeyegoi, se digital-anot ikkunu ada pada para jinissanot ikkunu goda songsaran ikkunu dege. Settuno do je ami sigi pari, goman sigibonge, bojongan do no sigibong. Ette sot gomano sigibar age, bojongano sigibar age. Sette aro ebakke generation-ot hi obogoi? Sittun bej obakkoi ikkunu ejette generation-ot. Sette at least ikkunu bortoman ikkunu ama generation-ot ecche amar jatto dejchan bajibatte, ecche amar sikkegan ecche amar unnot obatte, ecche amar ecche jattore ecche amar seba guribatte, ei jatte generation-no judi ami hiju judi ami pele jei pari de oi, Karon din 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 je digital oi jebogoi, sokkene sino tara shortcut-e saribakkoi. Aro iben ecche je ami je organize gurir, ibeno tarar ecche gotte tara ecche jadi improve obakkoi. Sette bap-bei ma-bon lok, hole do je guji guji se hodani, mui bagi onyo hoda no tanim. Jehetu ecche ei sommilonno ecche se bepare je organize gora oye, se bagi manuchchun dokke gurinei mui politics-o hoda no hom. Ibe do hono politics-o hobatte hono ami noi ji. Ibet olode deccho, dechan olode jatto ecche ami sikkegan heyanyo gurinei ami je unnoti guribong, hedokke gurinei ecche ami jattore ami ecche seba guribong. Sei belai je amar ecche ei organization-o ba ei sommilon-o ecche gora oye, ei sette bana se noi bisoy, bana se noi bepare homme. Ete bej no homar, hodagan sej guribar agedi ebet jidukko eccho, ecche Biju da prai ecche podali, je Tothagoto Sommok Sombuddhottun mui prarthona gurim, amar jene ecche ejette Bijubo gome dale suge santiye gurinei jene gonge jei pare para. Ecche ibet jidukko millei, ecche amar dejor jador, ecche baledir ba unnotir jene ami ecche seba guri pari para, egokko jonor ecche Bhogoban Sommok Sombuddhor ecche tara monani pobitro guri dinedi ei hodani monot ragenei ragei ecche tara gorot jeneyo jei tara songi somajjunore hode hoi tarar monaniyo jador dejor seba guribattei ei monani tararo lagi thok. Ecche ejette Bijubo hono ekkan ecche bejala bijili nei gurinei ecche suge santiye gome dole ecche gongi pari para mui iben Tothagoto Sommok Sombuddhottun mui kamona gorong. Ecche ei Bijubo poredi je amar Changmar nuo bojor somibo, sei somibode nuo bojor boyo jene amar ecche gauli suk tenei suge santiye gurinei ami jene ecche ja ham te je dejor jador je hamor ami jene seba guri pari para, jene lagi thei pari para, mui iben Tothagoto Sommok Sombuddhottun mui prarthona gorong. Sette bekkun suge santiye thenei thei ei Hugurduli adamot ecche jattotte unnoti ok, dejchanotte unnoti ok, suge santiye ecche bekkune thei pari para, ecche Bhogoban Buddhottun mui bekkunotte tobona gurinei mor badi hodagan mui ibet ecche te duje dilung. Bekkunore ju ju, patturu turu.